Kita telah memasuki bulan Ramadan, bulan suci yang penuh keberkahan. Bulan yang dinanti-nanti oleh seluruh umat muslim karena terdapat beribu keistimewaan di dalamnya, terutama dalam menjalankan ibadah puasa. Selain harus menahan nafsu serta kesabaran, kita juga harus tetap menjalani kegiatan atau pekerjaan seperti biasanya. Meskipun kita tahu tidaklah mudah, namun bukan menjadi halangan untuk kita menebar kebaikan, untuk bersama-sama saling membantu, saling peduli, saling melayani, dan saling memberikan yang terbaik hingga hari kemenangan yang dinanti. Selamat menunaikan ibadah puasa 1445 Hijriah. Semoga kita semua selalu dilindungi oleh hati yang suci ini. Tempat yang membahagiakan ya, sobat cantik. Duriannya banyak bervariasi, ada yang kecil, ada yang gede. Ada angkanya. Tapi yang jelas harus yang manis, oke? Wow, wanginya dapat. Tapi kalau misalnya yang pecinta durian kan harus berbangga hati ya, karena ini manfaatnya banyak loh. Bisa mencegah depresi, terus juga awet muda, terus juga menstabilkan gula darah, pencernaannya sehat, tapi nggak sebuah tahun kering. Kalau banyak dampaknya adalah bisa sakit perut, kemung karena ada gasnya, ada alkoholnya, walaupun nggak terlalu banyak ya, gitu. Mas, yang paling manis yang mana Mas? Yang paling best seller? Yang Ada paling ya durian best seller? manis? Halo Pak. Salam kenal ya. Kita tuh pecinta durian, tapi kita nggak ngerti pilih durian yang manis banget. Yang paling enak. Yang paling enak tuh apa sih bagi kita ciri-cirinya? kayak enak aja gitu. semuanya Kita sama. suka durian. Gak usah dipusingi dan gak usah dipilih. Hah, Karena jadi? itu bukan pilihan. Jadi? Pilih durian. Benar. Langsung dibuka, dicicip itu paling enak. Oke. Kita urutin dulu dari montong. Yes. Habis montong nanti kamas bawor. Oke. Mas bawor. Nanti ada musangki. Berarti ada 3 jenis ya Pak ya? Yang saat ini di sini ada 3 jenis, tapi jenis durian banyak sekali. Oke. Duh, sahabat cantik, nggak sabar deh. Langsung aja kita eksekusi. Akhirnya, kita mau cobain yang mana dulu nih guys? Jadi Yang tadi montong urutannya ya? montong dulu, Ini udah nggak ada terus kan di Kang sini? Mas Bawor, and then musangki. Musangki yang ini ya, Kang Mas Bawor dan Montong. Yes. Oke deh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan sahabat Selamat cantik. makan. Dan Bismillah. semua yang ada di sini. Bismillah. Aduh, legit dan manis ya duriannya. Auto jadi ngiler nih. Ini adalah Kang Mas Bawor. Kang Mas Bawor, kita cobain ya. Kang Mas. Jadi kalau dalam makanan tuh enak dan enak banget. Nah, yang ini? Enak sih. Enak banget tadi, enak banget. Ini juga enak banget. Kan dari tadi kan kalian pada pengen mau durian kan? Kita tuh kadang-kadang suka nggak tega. Ya. Jadi ya udah. Uma Karena mau kita kasih baik siapa? hati. Kalian makan aja terus. Karena kita tuh baik hati banget gitu loh. Kita pengen banget agar saudara kita mencoba durian ini. Ayo cepet, ini enak banget. Ini enak sedunia. Ini kayak rasa surga. Beneran ini enak banget. Coba cicip. Semua orang pada pengen durian, dia nggak pengen durian. Coba cicip. Uma jahil banget ya. Kasian tuh krunya nggak suka durian, dipaksa makan sampai mukanya merah gitu. Mari kita coba yang musangking. Tapi sahabat cantik, nggak cuma durian montong, bawor, dan musangking aja loh. Kali ini Uma, Bunda, dan Melody bakal cobain durian langka. Oh, apa lagi? Ada Allah lagi. Akbar. Allah Maha Besar. Ya Allah, Masya Allah. Ayo, ayo,
Ini apa Mas? Tolong jelaskan. Oke, ini namanya durian blackthorn. Durian blackthorn atau bisa disebut di Malaysia itu D200. D200. Oke. Berapa harganya? Untuk saat ini per kilonya di 550 ribu. Allahu Akbar. Itu berapa kilo? Ini sekitar 2 kiloan. Sejuta. Wah, mahal banget ya harga per buahnya. Jelas ini sih durian favoritnya Sultan. Merasa bersalah makan depan kalian semua. Enak banget ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget ya Allah. Enggak, legitnya tuh beda banget ya. Ya Allah, Oke, kita tuh baru sudah tahu ya selesai ternyata kita durian makan. itu ada peringkat-peringkatnya. Iya. Jadi kalau teman-teman yang suka durian yang ringan, terus ternyata tadi kita makan ini kita bilang manis banget, ternyata kesini manisnya luar biasa. Berarti ternyata bener ada tahapnya ya makan tangga gitu loh. Jadi kalau kalian suka yang ringan-ringan, makanlah durian Montong. Mau lebih yang lebih padat lagi, Kang Mas manis, Bawor. Kang Mas Bawor. Mau yang lebih manis tapi agak pahit-pahit dikit Ini Musangking. Musangking. Dan Yang- lembut, teksturnya lembut. dan ya? lembut. Yang manis banget, padat, lembut banget, juara Pokoknya juara sempurna juara, juara. banget. Gitu ya. Adalah Sultan durian. yang Black Blackthorn. Yang paling enak adalah durian. Blackthorn. Oke. Habis makan durian gak lengkap rasanya kalau kita nggak challenge Uma, Bunda, dan Melody. Challenge-nya adalah mereka harus menjawab cepat pertanyaan dari kru. Uma, Ibrahim atau Maryam? Harus pilih salah satu ya. Ibrahim Pilihnya pasti. Ibrahim. Kan? Kenapa? Karena kalau yang lain bisa tidur mandiri. Kalau Ibrahim tidurnya tahu nggak? Dia selalu pegang rambutku terus digini-giniin. Masya Allah. Ada kebiasaan Ibrahim. I love you semua anak-anakku. Oke. Sekarang pertanyaan untuk Kak Melody. Haruka atau Nabila? Haruka. Karena Karena dia sama. Jadi kalau Haruka tuh masih mau, karena Bila punya keluarga di sini. Oh, iya. Haruka kan di sini sendiri, jadi harus iya. ada teman. Tapi aku sayang dua-duanya. iya. Jawaban aman ya. Sekarang udah. Ya. Icis atau Uma? Gampang itu mah pilihannya Icis lah. Enggak, justru karena ada orangnya di sini aku pilihnya enggak ada. Enggak, karena kalau Uma mah independen gitu loh. Kalau- Icis juga independen. Icis juga independen, enggak maksudnya kalau Icis tuh kayak kalau kita aku sayang sama Icis tuh kayak oh, aku diperhatikan. Kan namanya adik kan kayak gitu. Nah, sekarang gimana kalau kita main games? Tantangannya nggak selesai di sini aja, sahabat cantik. Kali ini Uma, Oki, Bunda Sidi, dan Melody akan main games kekompakan melawan tim durian. Masing-masing tim harus mampu berjalan menggunakan bakiak sampai garis finish. Yang lebih cepat sampai garis finish dialah pemenangnya. Let's go, kita mulai. Satu, dua, tiga. Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Tunggu. Ya, 1, 2, 3. Kanan kiri, kanan kiri, kanan Satu, dua, tiga. kanan kiri, kanan kiri. Uma, langkahnya jauh banget Uma. Kakinya kepanjangan. Bukannya yang dari depan. Uma, kepanjangan kakinya. Kayaknya kita kebanyakan makan durian sih. Lagi-lagi tim sahabat cantik harus menerima kegagalan. Mohon maaf untuk sahabat cantik, pemenang games kali ini adalah tim Durian Traveler. Selamat ya. Indonesia kaya akan durian yang terbentang dari Sabang hingga Merauke. Sayang, hingga sekarang potensinya masih dipandang sebelah mata. Saya, Adin Abdul Hakim,
akan berkeliling mencari durian-durian terbaik di Nusantara dan membuka mata Anda akan besarnya potensi durian bagi Indonesia. Dan inilah eksplorasi durian Nusantara. Perjalanan pertama saya mengeksplorasi durian Nusantara dibuka di Parigi Motong, kabupaten yang disebut sebagai Mutiara Katulistiwa yang memiliki beragam pesona, keindahan alam, akulturasi budaya, hingga tanah subur yang sangat cocok untuk budidaya durian. Tak hayal, kabupaten ini menjadi satu-satunya penghasil durian montong terbaik di Indonesia yang masuk ke pasar ekspor durian. Eksplorasi kali ini saya ditemani oleh Mas Alif Badri, petualang durian dari komunitas Durian Traveler. Sejak tahun 2004, Mas Alif bersama teman-temannya sudah berkeliling Indonesia untuk memetakan potensi durian. Pengalamannya bertualang durian akan sangat membantu saya menemukan durian lokal terbaik di Parigi Motong. Tak hanya Mas Alif, saya juga akan ditemani Ketut Kari, petani durian sukses dari Kecamatan Lambunu, Sulawesi Tengah. Berapa besar hasil produksi durian montong Parigi dan bagaimana durian-durian ini dipasarkan? Tetap saksikan terus kami di acara eksplorasi durian Nusantara. Bikin Indonesia mendunia. Untuk menuju ke sana, saya akan terbang pagi sekali dari Jakarta menuju kota Palu, ibu kota Sulawesi Tengah. Palu. Jarak lurus ibu kota Jakarta dan kota Palu kurang lebih sekitar 1.500 km. Dan bisa ditempuh 3 jam perjalanan menggunakan satu-satunya bandara yang melayani penerbangan dari dan menuju kota Palu, Sulawesi Tengah. Nggak usah ngebayangin seberapa jauh itu lokasinya. Cukup saksikan tayangan ini. Kita bakal cari tahu di sana konon katanya. Bukan konon katanya, udah jadi rahasia umum bahwa durian montong Parigi itu jadi durian montong terbaik di Indonesia saat ini. Dari kota Palu, perjalanan saya dilanjutkan ke Kabupaten Parigi Motong. Jaraknya sekitar 84 km. Kabupaten yang terletak di wilayah perairan Teluk Tomini ini memiliki garis pantai yang sangat panjang. Sepanjang garis pantai utara Pulau Jawa yang berbentuk bulan sabit kurang lebih sepanjang 600 km. Di sepanjang garis pantai inilah pohon-pohon durian tumbuh subur dan dibudidayakan oleh masyarakat Parigi Motong. Salah satu jenis durian yang berhasil dibudidayakan adalah durian montong, durian dari Thailand. Durian ini mulai ditanam sejak tahun 1997. Salah satu pionirnya adalah Bli Ketut Kari. Beliau orangnya sederhana dalam kepribadian, dalam tampilan, namun mewah dalam karya. Wow. Dan ini adalah hasil dari panen durian. Satu kali musim, montongnya saja biasa menghasilkan 2-3 miliar. Wow. Bli Ketut, apa kabar Bli Ketut? Baik. Ini Kenalan. seniman tani durian. Kenalan dulu. Ini orangnya. Betul. Saya Adin, Beli. Saya Ketut Kari.
Petani durian di daerah Sulawesi Tengah, Lambun. Lambun Paten- Parigi. Paten- Kayaknya udah bau durian. Bau durian. Bentar beli, bentar. Ya, Ini mobil beli nih. Serius nih, hasil dari durian. dari hasil durian dan benih. Hasil durian dan bibit durian. Bukan dari korupsi kan? Bukan. Oh bukan, kalau yang ini bukan. Apa yang dikorupsi? Anti Durian korupsi. tanah aja. Iya. Kita jadi petani, tidak ada korupsi. Kita jadi petani nggak ada korupsi kata beli. Coba kita nanti lihat seperti apa cerita kesuksesan beli kari ini. Gimana? Kalau udah denger durian, berangkat kita. Ayo. Mobil begini dia bilang seadanya. Rasa penasaran saya terbayar. Durian-durian montong dari petani Kabupaten Parigi diproses. Tak tanggung-tanggung. 1 kilang durian seperti ini bisa menampung 100 ton durian montong per hari. Parigi Motong memang luar biasa. Kabupaten yang terletak di tengah Pulau Sulawesi ini tak hanya dianugerahi alam subur, tetapi juga dianugerahi petani-petani durian yang ulet dan pekerja keras. Dan di Parigi ada ratusan petani yang mengelola ratusan hektar kebun durian dengan produksi kurang lebih 50.000 ton per tahun. Dengan jumlah produksi sebesar ini, Kabupaten Parigi menjadi satu-satunya penghasil durian montong terbesar di Indonesia. Durian montong dari Kabupaten Parigi Motong atau Parimo memang luar biasa. Dagingnya lembut, tebal, padat, dan berwarna lebih kuning. Rasanya pun sangat manis dengan aroma yang tidak terlalu menyengat. Tak heran, durian Parimo menjadi durian montong paling diminati dan bisa tembus ke pasar durian internasional. Ini jujur saya kaget, surprise, kagum, shock, amazing. Karena durian di Sulawesi Tengah sudah menjadi komoditi industri yang segitu besarnya. Ya, kalau montong ini saya udah nggak kaget. Ya. Karena montong dari kawasan Sulawesi Tengah ini udah masuk banget. Ya. Namun skala industrinya ini Pak Mar. Ya, dan kejutannya buat saya pagi ini adalah sudah ekspor. Oke. Itu yang luar biasa. Ini kan kita tahu durian montong yang notabene bukan asli durian kita. Betul. Sekarang yang bikin gue penasaran, gue pengen cari tahu durian lokal asli Sulawesi Tengah. Siap nemenin kita untuk berburu durian legend itu? Oh, lanjut dan tetap semangat siap. tentunya. Eksplorasi durian Nusantara, bikin Indonesia mendunia. Perjalanan kami di Kabupaten Parigi Motong, Sulawesi Tengah adalah mencari durian lokal Parigi Motong terbaik. Misi ini sesuai dengan keinginan Bapak dan Ibu Bupati Parigi Motong yang ingin daerahnya tak hanya dikenal sebagai penghasil durian montong, tapi juga ingin mengangkat durian lokal Parigi ke kancah durian nasional. Gini Mas Alif, kan di Parigi Motong ini durian lokalnya sebetulnya banyak, Betul tetapi sekali. belum ada satu yang misalnya bisa menjadikan unggulannya. Ya. Yang spesifikasi belum ada. Sedangkan di kami itu banyak. Dan untuk yang lain juga banyak. Tapi untuk durian lokalnya ini masih kurang sekali untuk klasifikasinya. Untuk kelas-kelasnya itu belum ada. Sehingga saya kedatangan Mas Alif ini terima kasih sekali. Sama-sama, Ibu. Dan juga saya mohon nanti Mas Alif bisa nanti Mas Alif berpetualang di Parigi Motong ini untuk mencari durian-durian yang terutama durian-durian lokal Parigi Motong. Baik, terima Boleh kasih. saya kasih waktu 3 hari. 3 hari. Insya Mas Allah Alif. siap laksanakan Ibu. Ya, dengan metode kami selama ini kami banyak tahunya hanya durian montong saja daerah sini. Tapi setelah kami ngobrol dengan banyak petani ternyata banyak potensi durian asli
dari Kabupaten Parigi Motong yang belum kita kenali dan belum kita kenalkan. Dengan eksplorasi durian lokal Nusantara yang akan kami lakukan selama 3 hari ini, insya Allah kita akan mendapatkan jagoan-jagoan baru yang layak untuk kita unggulkan. Mudah-mudahan bisa go Baik. internasional. Amin, amin semuanya sesuai harapan. Bapak Ibu Porestu, kami bersama tim akan melanjutkan amanah ini dengan baik menuju harapan kita bersama. Mohon Bapak Ibu. Terima kasih sekali. Ya, pemerintah daerah Parigi Motong memang sedang galak-galaknya mengkampanyekan daerahnya sebagai City of Durian. Beragam rencana akan dilakukan tahun ini, dari Festival Durian Internasional hingga menyiapkan lahan 2 hektar per desa untuk kebun durian. Kabupaten Parigi Motong terletak di hamparan perbukitan yang membentang di sepanjang pantai utara hingga selatan. Dengan ketinggian 15 hingga 400 mdpl, Parigi Motong tak hanya menawarkan panorama taman bawah laut nan indah, namun juga perbukitan yang subur, kaya dengan satwa liar, dan tentu kaya akan beragam durian yang unik khas Parigi Motong. Inilah pemandangan pagi di hutan durian Montong Jatiluwih. Di Desa Caturkarya, Kecamatan Balinggi, Kabupaten Parigi Motong. Sepanjang mata memandang, ratusan hektar kebun durian terbentang. Ya, Kecamatan Balinggi adalah salah satu dari 7 kecamatan penghasil durian montong terbesar di Kabupaten Parigi Motong, yang luasnya mencapai 2.000 hektar. Desa penghasil durian montong rata-rata memang dihuni etnis Bali. Mereka mulai datang ke Parigi sejak zaman penjajahan Belanda. Tak heran, di Balinggi, suasana Pulau Dewata begitu kental mewarnai kehidupan masyarakatnya yang berbau rukun dengan etnis yang lain. Petani durian montong di Desa Caturkarya memiliki jumlah rata-rata 100 hingga 125 pohon per hektar. Musimnya dimulai dari bulan Februari hingga bulan Juli. Berbeda dengan durian lokal, cara panen durian montong cenderung dipetik dengan tingkat kematangan 80 hingga 90% atau sekitar 160 hari setelah bunga durian montong mekar. Dan pagi ini saya beruntung karena bisa membantu memanen durian montong. Jadi karena durian ini memang buah raja, proses penanaman, perlakuan, hingga panennya pun dia harus diperlakukan secara spesial seperti raja. Nah, ini adalah pengalaman saya pertama kali metik durian montong yang sudah berumur, yang sudah pantas untuk dipanen. Dan dijatuhkannya pun di bawah harus diterima dengan syahdu. Dengan pelan-pelan, jangan sampai lecet sedikit pun, karena itu akan mengurangi kualitas sampai nanti di meja end user. Siap, bawah? Siap. Oke. Di dalam siap beri. Wah. Memetik durian montong tak semudah dilihat. Perlu kehati-hatian memanen durian di ketinggian 12 meter ini. Durian harus dipanen dengan hati-hati, tak boleh lecet, apalagi jatuh ke tanah. Kebun durian ini adalah milik keluarga Eko Ilham Purwantoro. Sejak 24 tahun yang lalu, ayahnya sudah mulai menanam durian montong. Satu pohon durian montong bisa menghasilkan durian 100 kg. Yang dihargai 20.000 per kilogram dari petani. Dalam satu musim, Ilham dan keluarganya bisa mendapatkan uang 200 juta rupiah dari 1 hektar kebunnya. Tingginya hasil durian montong membuat Eko Ilham banting setir dari seorang guru menjadi petani durian. Mas Eko. Ya. Jadi kenapa berhenti jadi guru? Sebenarnya apa ya? Jujur-jujuran nih. Iya, tenang aja. Jadi jiwa saya itu sebenarnya nggak suka diatur gitu. Wah,
Ya. Sama. Saya suka bebas gitu. Kita juga tidak suka diatur. Tidak suka diatur. Terus coba bisikin. Hah? Mas Eko punya berapa hektar kebun durian? Kalau total ya 14. 14 hektar. Ya, 7 di Balinggi, 7 hektar di Sausu. Sekali panen berapa ton? 9, 10, 11 untuk saat ini. 9, 10, 11. Iya. Per kilo durian montong berapa harganya? Kalau masalah harga kan fluktuatif. Untuk harga sekarang dia kena di 22. Kalau begitu musim antara kena di 35. Tadi sekali panen berapa ton? 10. 22.000 kali 10 ton. Kali 10.000 kilo. Lu hitung sendiri ya. Coba. Oke, gaji guru berapa? Iya, padamu negeri lah kan. Iya. Durian montong memang mempunyai nilai ekonomis yang tinggi, sehingga dapat merubah taraf hidup masyarakat serta meningkatkan pertumbuhan ekonomi daerah. Pemerintah pun berharap daerah lain bisa meniru Kabupaten Parigi Motong yang masyarakatnya makmur karena durian. Hingga suatu saat nanti, Indonesia bisa merajai pasar durian dunia. Kontes durian adalah ajang mencari bakat durian lokal terbaik dari petani durian di Kecamatan Balinggi dan sekitarnya. Ada 14 peserta yang sudah mendaftar. Saya pun sangat antusias, karena ini adalah pengalaman pertama saya menjadi juri durian. Mas Alif. Weh, hari ini gua tak tantang. Gimana? Belajar menjadi juri, kita bertiga bareng sama beli ketut senior kita. Waduh. Wis wani? Siap. Wani ora wani kudu wani. Demi menemukan durian lokal terbaik Parigi. Satu persatu durian dibuka. Durian akan dinilai berdasarkan warna daging, rasa, tekstur buah, dan ketebalannya. Selain saya, ada juga Ketut Kari dan Mas Alif yang jadi juri. Satu persatu durian kami nilai. Meski ini hanya sekedar kontes kecil, harapannya durian yang menang bisa dijadikan durian unggulan Parigi Motong. Durian Ananda dari Desa Beraban terlihat paling menonjol. Daging buahnya kuning dan sangat tebal. Rasanya pun sangat istimewa. Luar biasa. Parigi Motong gokil. Kayaknya sampai gantinya mau langsung habisin. Durian Loki pun menarik perhatian saya. Dagingnya sangat tebal, mirip durian montong. Tapi ini pahitnya sangat menantang. Mana dikit di ujung aja. Mungkin malaikat juga tahu siapa juaranya. Saya sudah mengantongi juaranya. Namun karena ini penjurian kolektif, saya pun harus menunggu hasil dari juri yang lain. Dan setelah 2 jam penjurian, saatnya pengumuman pemenang. Juara 2 durian Loki. Monggo diterima. Juara satunya durian Nanda. Selesai sudah kontes durian di Kecamatan Balinggi. Saya bangga karena jadi bagian yang menetaskan durian unggulan lokal dari Kabupaten Parigi Motong. Eksplorasi durian Nusantara. Bikin Indonesia Berdunia. Bicara durian di Kabupaten Parigi Motong tak bisa dilepaskan dari desa ini. Desa Parigimpu. Desa yang letaknya tak jauh dari kota Parigi ini menyimpan pesona wisata durian yang masih sangat alami. Lahannya pun sangat luas, terbentang di sepanjang aliran sungai Parigi yang airnya sangat jernih. Dan setiap musim durian tiba, masyarakat desa Parigimpu seperti berpesta.
Mereka berkumpul, merayakan dengan dendang musik tradisional, dan memasak olahan durian bersama. Untuk menikmati lebih dalam pesona durian Parigimpu, kami, tim eksplorasi durian Nusantara bergerak lebih pagi. Salah satu daerah penghasil durian lokal terbaik di Kabupaten Parigi Motong berada di kawasan Desa Parigimpu. Pagi ini saya ditemani oleh Pak Arsat untuk memburu durian-durian lokal terbaik di kawasan sini. Temani saya mencari durian, Pak. Ayo berangkat. Pukul 4 pagi saat matahari belum muncul adalah saat terbaik mencari durian di sepanjang sungai Parigimpu. Di saat inilah para petani durian mulai memanen durian yang terjatuh dari tadi malam. Gelapnya pagi, derasnya arus, dan banyak bebatuan menambah seru perburuan kami. Setelah 20 menit perjalanan, kami mulai masuk ke ladang durian. Ya, ternyata di setiap musim durian masyarakat Parigimpu membuat gubuk-gubuk kecil tempat mereka menunggu durian jatuh. Sambil ngatur napas, ngumpulin tenaga kembali setelah panjang perjalanan, kami akan menunggu cuaca agak terang karena ini masih terlalu gelap. Ini masih 4:30 pagi dan kenapa petani-petani durian di sini sepagi mungkin datang ke kebunnya? Karena durian lokal di sini tidak diketil dan tidak dipetik, di sini nunggu jatuhan, sehingga harus dikumpulkan, baru diangkut untuk diantar ke kampung dan selanjutnya diterima oleh teman-teman pedagang di sana. Pak Arsyad memiliki 10 pohon durian yang ia warisi turun-temurun dari keluarganya. Ya, hampir semua durian di Desa Parigimpu adalah durian warisan dari orang tua terdahulu. Dan setiap tahun di bulan Januari hingga Juli, mereka biasa memanen tama due atau durian dalam bahasa lokal mereka. Sudah terang dan saatnya kita ngumpulin durian yang dari semalam sampai dengan pagi ini jatuhan. Tentunya ini masih berantakan gak karu-karuan dan saya ditemanin Pak Arsat dan Pak siapa satu lagi, Pak? Pak Niko. Ayo, jalan kita, Pak. Wah, ini harus hati-hati nih kalau pagi-pagi. Ini sampai berapa butir, Pak, kalau pagi-pagi gini, Pak? Banyak sampai 30-an. Harus gerak cepat nih kalau begini nih. Ngeri karena lagi jam-jamnya jatuhan dan ini harus benar-benar gerak. Memanen durian harus cepat dan berhati-hati. Apalagi pohon durian yang sedang kami panen ini sedang berbuah sangat banyak. Di pohon yang sangat besar ini menggantung sekitar 200-an durian yang menunggu jatuh. Karena letaknya yang berada di tengah aliran sungai, durian berwarna hijau keperakan ia beri nama durian Tolowai. Arsyad mengaku, dari 10 durian yang ia punya, durian ini adalah durian yang punya kualitas paling bagus. Kami pun penasaran, ingin segera mencicipi durian terbaik dari Desa Parigimpu. Ya, jadi kalau teman-teman pencinta durian, maniak durian, tahu banget nih yang namanya durian D24. Legend dari negara tetangga yang di sini saya juga bisa mendapatkan ini. Dia kondisi baru jatuhan, mulut aja agak sulit diajak ngomong. Rada kekunci karena dia lengketnya sampai ngunci. Jadi nggak cuma pulen, fresh durian di hulu sungai Parigimpu layak untuk disuguhkan kepada teman-teman pencinta durian dimanapun berada, dan wajar kalau dia dinobatkan sebagai durian terbaik di kawasan Parigimpu sini.
adalah akhir perjalanan kami di Kabupaten Parigi Motong, Sulawesi Tengah. Semua cerita durian sudah terbingkai, dari kegigihan para petani durian, penemuan durian unggulan, hingga menemukan akar permasalahan durian lokal Parigi yang susah berkembang. Dan sesuai perintah, temuan kami di lapangan akan kami serahkan ke Bapak dan Ibu Bupati Parigi Motong. Harapan kami besar. Semoga temuan tim eksplorasi durian Nusantara bisa mendorong Kabupaten Parigi Motong menjadi sentra budidaya durian lokal terbaik yang kualitasnya mampu menembus pasar dunia.